am. Bros, I no wan marry again na. You no try. I no marry again. You no try. Open door for me. Honestly. Follow your sister talk na. Follow her talk wetin? Dey go outside. You dey see wetin dey do me. You say we dey play. You dey leave me na. Oga, na wetin you find? You wan ma clear you comot for. I no wan marry. I go clear you o. See you say you marry am, say dey let. Bros, you see am, see person wey say e wan marry. Which kind of comot na bros? How this one dey come put igbo for pocket? I don't even know. As she dey talk now, I dey search am. You fit leak something. What kind of nonsense is this? Please, if you are not serious, don't come here. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Depends on when you come across this video. Yeah. Another day, still looking for husband for Happiness. This morning, we get another suitor here, all the way from Warri area. Yes, so. Yes, yeah, so. You welcome, bro. Thank you. Ah, you base Lagos, abi na cause you see the post for Facebook, na make you come. I no base for Lagos, na the post wey I see, I just dey turn around, I see the post. I see this one na opportunity one. I no fit miss am, I take come now. The matter carry me come so. Like, you don reach to marry, like, I still dey see you like I don reach to marry now. This thing no be joke matter o. No, no be joke o. Because I hope say no be price wey I say e dey na make you just rush, you wan come all the way. No, na because say I know say I fit take care of her. You don first dey see her before now. You dey see her character. No be character matter, mama, no worry. Na love na we dey talk for here so. You love her? Yes. Na love. The first time wey that post, as I see and check her picture, I fall in love once. I really want her, abeg. Ah. So which work you dey do? Okay, a CEO of Final Touch Limited. As in, I have like three stores wey be say like na laundry that dey work for me. I just dey as boss that dey work, dey pack money. So I dey alright. Wow, that's nice. CEO. It's not bad. Yeah. But you sure say you fit take care of Happiness? I sure die. You sure? I sure die. I no go lie for you. Happiness na stubborn girl. Na stubborn matter. I no be wetin. No be stubborn matter na. Happy, I be wan just call you so. Come sit down now. I would prefer to stand. I wan do something fast. This guy say he come for, he see the post wey I make, you know, say we dey find husband for you. So this matter, you no wan rest. You no wan rest for this matter. You go your ear say that they come, you go roll the stick. Abi na you dey find the husband, you come dey use me as the guy. Abeg shut up, I never talk to you, dey craze. I talk to you. No dey insult am na. Why you go dey insult? No, no be you tell me. I no like anybody wey I like, insult. No be you tell me, man, no insult anybody. Anybody wey come here, don, you want ma slap you? Sit down, I dey talk. Wey dey worry this one? Ah, ah. Which kind play be this one na? Na you dey find the husband. Ugbe Gwalodoa. Why you dey use me dey put for You never even follow me talk. You never even follow me. I no tell yesterday make you wan stay with forever. You no go marry. You no go marry. I no know where I wan take find my husband. You tell say me no get boyfriend. Wait, we never even go. For sit down, make you still hear from me, you know from me. No, this boy na. Why you dey do like this? No let that your hand touch me. That coin, see teeth. See, wetin be the meaning of this one? He play groundnut. This one. On our way, me marry. No be groundnut. Wey wear woman. Dem no dey judge person by e look. Abi? Dem no dey judge person. If you search this boy, na lighter dey pocket. Only Morocco. See am. On eye cut. So why you stop this thing and sit down here for Shut up, you dey mad. I'm responsible man. I came here for you now. Now you do thing valo valo. See your teeth. Na you create yourself. Why you dey do like this? You don too much sef. You no calm down. Calm down now. Calm down. You never even follow me. No, just talk. Make you get to know much about me now. Get to know much about who now? Let's talk as Na you be Ayinde of Delta. 'Cause I dey hear Delta when I dey outside. No, na me I dey worry. I don't know if they use me dey play. Shut up. I dey alright. They use me dey play. Na you use me. That nothing you go delete am. Na you dey use me. Problem go dey o. I don't know why. Problem go dey o. Why she dey Go delete that. I know why I dey talk am. At least you go calm down, make talk now. They do that yes. I dey even follow you like yes. Go delete that. Can you just allow me talk? Let me just express myself now. You dey mad. I like to talk. You say you no know one fat person. This one still get eye. They no make it side well. Why you dey condemn everything wey everybody wey come here? Wetin be your Why you no like am? You no marry? When marry we wa. They tell me about this character, but since I Shebi na you be senior. Why am I first you marry? See, you don dey expose your character. They say, they think say Shut up! They act. Stop. Now, now. Oga, na so I be. I ask you. Calm down. Where they normal, you where Calm down now. No dey touch am for chest like that now. I just tell you, no calm down. Follow her. Man wey don come here, come say you wan marry, you is capable to be your husband. Oh boy, hey, oh, you see. You never even know the work wey I dey do. Wait, don take trek. This one, na from Warri you trek go Lagos. Every sit down, make introduce yourself. Go trek go Lagos. Can you just listen to me? Can you just listen to me? Shut up, yourself. Sit down, make introduce yourself. Mercy, your talk. Mercy. Eh, go ahead. No, na sweet. Hey, blue up, blue up. Sweet. I lick sweet for that side. No, na butter man, yeah. Lollipop. Cameroon boy na your friend. Wetin be Cameroon boy na your friend? You go calm down, listen to my first. Na the same thing na dey tear. See, e dey kpo, e dey kpo. No, e no dey kpo, e dey die. You see yourself? Oga, you dey Oh, na lollipop. Oga, lollipop. You go lonely for the rest of your life. Na this lollipop. You no know lollipop? You dey mad. Na me dey sell lollipop. Whether me no know lollipop. Happiness. You no need say you go dey beat am like that now. Lollipop. You no mean say you go dey beat am like that. See lips. Ah. This one don graduate from. No. Wetin you come dey take now? I'm a gentleman. I'm a CEO. Don't CEO of where? Calm down now. Let's CEO of where? CEO of Final Touch Limited. I have about three stores that they are working for me. Laundry. You dey hear? They are working. Ah, no, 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 no. No, no. Yes, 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 yes. Hello. Yes, yes, yes. This jeans, no, this jeans na my friend. This one na Ugu, na Ugu. I will explain. I will explain. You go allow me explain. Na Ugu leaf. Not me get am o. I no fit give. But not me get this thing. No, you give your sister. Why? Not me get this thing. Oga, me wan follow you go house. Na this one I wan follow. You go give your sister. Eh? Why you no give your sister? Why? No, keep am, keep am. We no. We no see this kind one. No, no, no. But we no see this coming. Not me get this thing. I go slap you. As in, like, now, that my junior brother. Like this now, me wan call police for your head. Na police matter. Na police matter. You dey, wait, you wan I go meow. I go press am. Wait, wetin be mean of say you wan call police? I wan press am. Touch who? You wan press wetin? So you be person, no even responsible. No be say I dey. Allow me explain. Why you dey put false allegation on me? False allegation for wetin dey Na me bring am. Why you dey say na me bring am? No be come here say. Happiness. No, no, see why you treat, why you doing? Ah, no, no. So I see So I came up. Come go play groundnut air dey come. Observer, I know. Bros, you no search yourself when you come here. No, no, man. Search yourself. See wetin you carry dey waka. Eh, no be say wait na see, bro, see you na. Why you dey come wan marry? Oya wait, oya wait. Because na all this. No, I no. Why you? Na all this. Na my junior brother. This one na dealer, na dealer. And see your tongue, you even lick something. Na lollipop sweet. Dey go, no be lollipop. This one na all this. Dey na supply. Na you sure say no be him dey supply you? Akpowe, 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 see wetin you cause now. Which one? Akpowe, na your brother. Akpowe, you go put kpo for my. Na your brother jeans you wear. Oh, as you dey come, you come put am for your pocket. Na him wear the jeans yesterday night. As I wan wear. Oh, borrow. Chama, how far na? Na your brother jeans you wear come here. Person no be say na me get the jeans. No be play we dey play for here na. No, na my. I don't know whether this work. I give my brother make wear am, my kids, my kids. I don't think. Why it is na play we dey play for here? You come dey. Oga, we no dey play for here. Like, I no dey play na. You go carry. Just I no be carry am come dey borrow. Who give am direction? I no understand. Who give am direction? They don't know you. You put your address join for Facebook. Una fit allow me just explain. Shut up, wetin? I will slap your head join boy. Say you wan explain. You dey kolo. Rubbish like that. That way ba. Una say Morocco no we na go wagi wagi. No be na loud. No be Morocco. Stand na ex. Na loud. Na loud. Okay, you don admit. You say you no know wetin you carry now. You don admit say na. Why you dey do like this? I wan tell anybody, if you dey come here for joke, no be comedy, abeg. If you are not in for business, abeg, no come here. Ah, this one dey come put igbo for pocket. I don't even know. As she dey talk now, I dey search am. If I lick something, what kind of nonsense is this? Please, if you are not serious, don't come here. You see wetin you don cause. Where my jeans? Abi dem no dey video am na. Ex-convict, ex-convict. No dey video am na. What's the essence of this? No dey video me, let me get this. You no need dey video am na, make dey go. Get this man dey go, abeg, una leave me. I wan go. I no marry again. I no, I no dey interested. You know, no, you marry na, you me wan marry. So no, I no dey interested now. Abi na you leave am make dey go. Shebi you dey deny your house na, leave am make dey go. Wait, your area where you go enter for this one. I no marry again na. Bros, I no wan marry again na. You no try. I no marry again. You no try. Honestly. Follow your sister talk na. Follow her talk wetin. Dey go outside. You dey see wetin dey do me. You dey see wetin dey do me. You think say we dey play here? Na Versace belt be this one o. If you go cut am. Who dey go am? So, bros, when dey go outside. Na Versace. Na Versace. Na Versace. Abi na you tell am make e dey go na, make carry wahala dey go. I wan marry, na marry I wan marry. Beat you, make beat you, because your own too much. You know say they come marry person. You carry igbo put for pocket. No. Don lick something put for tongue. Na lollipop sweet. on now. You wan injure person with the belt? You dey achieve. I go first wipe you because na your friend, I know. This one no be just Facebook, na Cameroon boyfriend. Even you na your friend. Wetin be na my friend? Na him dey supply you. Wey your thinking sometimes dey wonder me. You go just carry anybody. You no look this way. You carry na anybody wan dey carry enter this family. I no understand. He say you come. Woman go say wa wala wa. So as we come dey examine am, na no be me and you gather examine am na. Wetin be your problem? No, wait, wait. Okay, na your step be this. Wait, wait, yeah, no. Woman, you no dey see man wey sober, wey get broad shoulder, wey tall, black. Ma just talk now. Dey confess. Ma, no, ma just press am, ma just go. I no come again. Wetin you wan press? I no wan marry again. Make we just die. Wetin you wan press? You think say na joke? You no try, you no try. You come here, come follow us. Come, come play. No, come play. I tell you say na Akpowe, my brother. Na him I Who? Somebody for here know your junior brother. Na you and your brother dey wear. Happiness na. Na you and your brother dey wear. You wear borrow post come our house. No, no be na me give am Turkey gin wey I buy. Say he like am, na he carry am go club yesterday Friday. As you even wear am, I no even size myself. The thing no even fall. Na like say you go dey lie. This one na bloody lie. I go lie. I go lie for you. You lie for a living. I wan lie for you. Na lie dey pay you. You lie and e pays. Then who come get the shirt? Who get the shirt? This one na your grandfather. No, this one no. The color, the white, na white abi? See am na. And you come dey talk for here say you get three dry cleaning shop. Dey give person hope. You know say na borrow things you go carry dey come here. See, you for, I just can't pressure. I don't mean na you dey use me. Can't pressure. We no use you. We no see am. I no know say this one no serious. The one wey dey come since then, dem no serious. Delete that part. I no leave this boy. Which one be delete post again? Wetin be your problem? Wetin be your problem? Na here you wan stay forever? What dey The embarrassment wey you give me don do. All the way from Warri. See you no well. Boy dey dey. But where I dey ta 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 ta. Na take care of you, I come take care of you for this side. I don come back thing, abi? Yeah, leave me first, na we. I go work your mouth. You dey hear me? You dey dead there. Why you make go na? Why you wan near am? Why you dey near am? Leave me na. Oga, na wetin you find? You wan ma clear you comot for ground? I go clear you o. See you, so say you marry am, na say dey let Bros, you see am, see person wey say he wan marry. Egboye, egboye yo. I no marry again o. I no marry na. Oya abeg, I no marry. Follow am talk now. I say you don do na, no be your pikin na. Leave am make dey go. Which side dey comot na, bros? Which kind of rubbish be this one? See na junior brother gin. This one na rubbish. Una do well. If I no flog am na. You do. What if other suitors wan come now, you come dey flog? This bed now, I don seize am. Be like as dem dey come, dey seize their property. You win, you win, dey go inside. I no dey go inside. E be like na you I wan flog. You dey craze. Wetin happen? Why I come dey flog you? If I no flog am, you go use am scare other people. Dem dey worry you. If I don leave am, make you go. If I don use am scare other people. Dem dey worry am scare other people wey go come. Una where una dey smoke? See your life. Wetin dey worry you this one? If I no flog am, if I just carry leave am, make e go. Say this thing na play o. Me, I want more suitor come marry you comot for my house. Put for post wey you wan delete now. We delete which one? Eh? For post wey you wan delete. I no dey delete. This disgrace don do. I no go take am again o. I no until one remove person hand for your parlour here. They go come arrest you before you hear, abi? You no marry. See when I remove person, you no marry. You no go marry. You no senior me. Go marry. I'll marry when I say I'll marry next year. Eh, me too. I'll marry next year. Mo do marry next year. Marry next year. Never. We fit even No be when your own don result to when you dey use cucumber. No, you even go there. You catch me. Which one You catch me. Why you go dey talk like this? Abi you dey craze? You catch me. Why you go dey talk like this? You catch me. We no catch you. No, make one come out for that your mouth. You catch me. We no catch you. You catch me. You still dey argue. Una no dey talk. I no understand. I hear dey argue. Una no dey talk wetin una carry cream take dey rub am. One dey carry cream take dey rub am. You see me when I dey use cream rub am. Wetin you carry the cream go do for bathroom? You see when na face cream. Face cream. Why dey everywhere? Face cream with cucumber. No be so una understand. You wan facial, you wan do facial cream with cucumber. No try this thing again o. No try this thing before you go bring a number one member come put for this place. Wey no go wan comot again. Carry the one wey you want come. Ma carry the one wey you must leave this house this year. My husband dey, my boyfriend dey mainland. I go bring am. Go marry, I owe you. So me tell you say I don ever tell you say I wan follow you go your husband. Dey go, go marry na. So where you? My boyfriend dey mainland. I go bring am come. You dey mad. Why? You think say na joke I dey follow you dey joke? I say my boyfriend dey mainland. Na husband I dey find for you, no be boyfriend. Eh, you wan marry me na? No be from club dem dey enter dance. Dey craze, na husband na I dey find. Apiete sasi. See me see wahala o. No be from club dem dey enter. Na that boy I wan marry. You no fit choose for me. Na husband I dey find. He go marry me. Wetin be your own na? Which one be wetin? Man, you go enter husband jakata. I never know the boy. Which kind play be this one? I say go marry me. How dem take dey marry? We dey date. How dem take marry your We dey date. I no know how dem take marry your mama. Na you go tell me, but na you be senior. How far how dem take marry your mama? Your papa never tell you the story. Go inside. Daddy no tell you say he and mommy meet so so year. Dem dey 2 years before dem marry. He no tell you. You get six pack. He no tell you. Come forward. No be just six pack. You have to have broad shoulder too. Yes. Okay. Okay, you sef you don dey select, abi? You get better eye, get nyash. No wahala na. You no get nyash before. No embarrass anybody wey come here. You wan talk make nyash dey like fry pan. No dey embarrass anybody. I will embarrass anybody anyhow wey I like. I don talk my own. I dey warn you. I don talk my own. Comot for here. You take this better. You go first know people their age before you dey embarrass them. Make you no dey wear mama belt. Just dey anybody. Make you no dey wear mama belt again. Why, wetin I wan do with him belt? Say na Gucci abi na Prada. Wetin concern me? Wear am, wear am. Na to go throw this thing. Every time you go dey wear.